Ingat. Ibu ngaya. Penting laki. Ni ada. Ada ke ka boleh ngambil telefon. Babilai babilai. Sodap guys, sodap guys. Santai laki santai. Manuk tuai guys. Ini ini sian. Tukang potong guys. Itu guys, tengok guys. Serius punya gamal. Sa ni tadi deh, nama ada saduan dah. Nadai aku Ni orang dah dah. Nadai teluk manuk tu ya. Nadai. Patut ka mati. Dia kerja kia. Nadai sigi nadai. Patut manuk nya mati. Pandai kira butuh nama. Hmm, perlu manuk tuan. Ai langkau. Maju maju. Kai tengah ngat. Saya baru angkat ni nak angkat. Ba. Dia post dia sejual dia dulu tu. Hmm. Mangkuk sih. Itu tertilek dah udah. Teluk langkai lah. Ya, Kai saya ya tu. Hmm? Kai saya ya. Ayam potong. Ha. Oh. Oh. Nak peda. Ha, angkat melupa. Ya, ya, ya. Ni. Ni duko kena netai manuk tadi. Atau manuk, atau manuk. Atau manuk tuai. Marvelous. Ya, sini ke? Marvelous. Munyi ke kuduk. Marvelous. Kita nemu tengah sumabur. Kari minggu. Dah ada ya. Belai. Okey, ada. Awah-awah pedih. Oh, kenal ke babi nya deh. Tidak indai dek meh bala sida kedin meh. Engka sida ka enggau kami kempuhu ditu. Ti ka nya. Nah, leban dia nya. Hmm. Ha, Burung acang. burung acang. Kabik garam je nya. Nono kicap. Ya. Hmm. Ya, tu ke nio, dah dah. Hmm. Ya. Ni kena nombor baru malam lagi. Ya. Eh. Ha. Nya ikan lajung. Bukan lajung nya ke min. Nama ya deh. Lanung. Lanung. Ha, ikan lanung. Jadi sehari tu kami empai empai boleh mangyang undang. Orang lagi ngempang malam tu tadi. Eh, siari tu tadi. Malam tu orang ngebas. Undang lagi dai undang. Agi dai dia undang. Ha, pergilah kita sama medak berkeni gaya orang menua tulai itu nyampau kena undang oleh pergilah. Ha, tu ayah aku tu. Orang kaki putung empu. Eh, Nah, kaki butuh. Bukan Ni ibu ko sikit kaki butuh apa ya? ukai ukai butuh putung. Betul. Wah. Kaki potong. Itu potong ayam. Hmm. Besar ini nyerapnya. Nya. Ngelik berapa dia? Ih, Tu ibu aku sebab se- orang segendang tu. Ya ya. jaga tuai. Gua pasang ke TV dia. Bedau bedau kami sehari tu empai boleh pakai undang. Pergilah meda. Enti bisi nyambung baru video pergilah. Gaga berapa itik episod. Ambil. Ayam bang. Ha, bala ibu aku nya nya baru ada datai. Kami kami Ha. kawai tu fishnya. Bukan ikan. Hmm. Ni ngedek terika. Serek. Nyen ayah aku ngempang Orang putih tu. Ya. Fish. ngulih ke undang. Kodek. Malam lagi baru ngabas ko. Ya ona dek. Oh ninggro pai ya action dia kin deh. Woi. Woi. Tu komando tu. Ngong mandor utai deh. Mandor rinja satu. Beda tembok rumah rinja ren. Beri orang nya terima. Dia bantai ke nya ai tin. Lima tin. Tak boleh hati ku kude. Tak boleh teriak. Kilo cuan. Undang pakan eh pakan. Undang tulai. Press press masih hidup. Masih hidup. Berapa nya deh? 35. Ah, 35 beli mana? Tu ke tu. Pakai yang beli. Yang nyewa pakai yang beli. Sekilo lebih. Sekilo. 35 deh. Bayar. 35. Hari tu kami bulih undang, undang ke jual orang ditu menua tulai. RM35. Murah, murah undang ditu. Anang malu kita. Bantai ke pa? Bantai ke tua. Ni undang ke RM35. Lebih ari sekilo au undang ditu menua tulai ditu. Ah, tulai punya, tulai punya. Ah. Press press. Ah, peda kita. Undang tu agi ketik ketik semua. Ni ke agi. Ujung ujung. Peda lah numpit ko. Ba dalam do beg aku. Mari kita bula kawan. Undang tulai agi hidup megang. Ukai kena racun, ukai kena semua kena melat megang tu. Ha. Nya undang nya. Malik ke bula kita. Anang malu datai tulai kita menua tulai sigi undang press megang. Agi hidup. Ah, agi hidup megang. Padah ke tidak apa. Ya. Ah, ya. Ah. Agi tepak berang. Ah. Anang malu datai menua ditu. Duit jamai. Ambil ma apa mungkin RM60 ataupun 35 40 minyak lah 50 lah paling mahal. Nah, iya guys. Fresh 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 geng. Itu betul-betul undang yang fresh. Dapat dari air bawah sini terus panggang. Tunu ikan, tunu babi manuak.